Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 16 tarík Julai 2026, bicíbbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, aijja dui tin din lóti óilde midiya, social midiyar mazé Rohingyar mutallek ekkán bodda perecanir hóbor soler. Yián óilde Khalij Bangal Irauddi doriyar mazé arekbar Adem Sodor dalal ókkole diyán but loiyaré 500 foijjonto Rohingya ókkolore Malaysia nizadde thaimor mazé dhufiyaré ítarar lapata hóbor nofarén hoiyaré UNHCR or torfóttu elan gorí baade aijja duniyar boro boro international media, Al Jazeera, AP, AFP, iínor mazé hóbor yián aiccé. Waki mamala híanoré taakid goijjé dé mutabek but dhuippé dé ói ar manúic accíl dé ói, mogor ehón foijjonto hóbor nofar manúic ín cayót óit fare beggúlun mori giyé gói, hén hoi hóbor yián ehón international media soler. Afsus arekbar. Rohingya koumor mootor hálot, kessú gulit, ar kessú doo surit, ar kessú doriyat, ar kessú búka, endila hálotot Rohingyar mout. Duniyar mazé mout to beggúnolla asé, mogor Rohingyar mout ín ar dhilla. Hoçé kofon, hoçé dofon, hoçé mootor corbot diya, honnúa hoçé morer hísab sára, ín beggúlunor bodda wojá asé. Beggúlune hoói fare, mogor zuban beggúlunor bon, honikkottú himmot nái, ín beggúlunor onor. Duniya yiánor mazé honikkoré juab diya nofoilleyó, mogor kiyamotor din Allar muúntu zorur juab diya foribó. Iínor sobob ki ar iínor zimmadar honnúa? Ehón to zindare baraiti báhana loi sori zargói, mogor murdare barai faittí muckil asé. Hétolla hás goríyaré zeéñtte Rohingya koumor hók no accíl, héeñtte hom az hom théngor tolor zominnán accíl, deccán accíl, wotonnán accíl. Ehón hían foijjonto zaiyaré honnúa hon hálotot asé, aiyédde háilla ki óibo, aiyédde 10 minit baade ki óibo, duniya bórot asé dé Rohingyattu honókkan hísab nái, honó dhimán, honó garanti nái. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Arkanot asé dé e zalem nazi Mog bagi Mog zatiye lagatar Mongdu Busidongot kessú Rohingya ókkol asé dé hítararé noiya noiya alok alok torika loiyaré zulum gorát asé. Edda hottú jane marer, ar edda hottú búka fiyasa marer, ar edda hottú dhahañti gorí dhoilla bodhoilla zulum gorí marer. Mongdur uttore Pounza, Lobboza, Mangala, Naisafuru ar Kulabil, iínor mazé kessú kessú manúic ókkol asé. Hodún goru sorainna fuain ókkole ze zagat goru sora hámica, endila goru soradde thaimor mazé goto 13 tarikor din acanokot Mogor fuaindor dhái uggúa zaiyaré ettú goruré kédaiyaré liyaiyér. Fuain ziín goru soradde asé ítara uzor diyaré duñri aiyaré goru lofalaibálla saiyé, mogor ítararé maradóra goijjé ar gali guluc goijjé doo suri loiyaré. Yárbaade fuainde duñri duñri górot zai farar mazé hoiyé goi. Manúic aiyaré beggúlune suké sai táikke, honikkottú himmot nái e Mog ínottú nizor goru wafes loibálla. Suké sai táki baade ehón zodi honókkan óile aiyaré yattú aró bicí zulum goríbou, Mog bagi aiyé hén hoi yíanor dhoore beggúlune nizam mariyaré suké sai táikke. MDN or report mutabek híin hon farar Mog ar honnúa honnúa, iín beggúlun sine zane ar foittó din hítararé dekéyo. Mogor honó háisiyot nái Rohingyattu e nizor hók e zalem Mog zatittú loibálla buliyaré. Endila hálotot Rohingya ókkolore hás gorí Arkanot asé dé nazi Mog bagi Mog zatiye zulum gorédde. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón Bormar military council hókumot loi Rusor hókumot loiyaré afosor mazé uggúa dunú decór ittifakor military moshok goijjé. Híba takriban 3 din foijjonto goríbou, aijja 16 tarík lóti 18 tarík fán. Híba moksod óilde ziín Bormar mazé military ókkol asé, ítararé Rusor militaryye military training dibou, edda hottú, ar edda hottú, ehón ziín nuwa technology larair soru saman ókkol asé, héçe pilot sára larair plane sola, ar driver sára larair gari sola, iínor nuwa torbiyot ókkol der, Ar dunú decór torkilla, dunú decór military taallukat baráiyaré special force hísafe dunú decór military ókkole uggúa mocók goijjé dé. Ehón yiánor uore dunú decór military ókkolor taallukatoré baçón ar dunú decór military torkiré kamiyab gorón nuwa soledde technology hálot ókkol Bormar mazé yó Rusor torfóttu íinor design ókkol ar hamoré anjam doon en hoói military torfóttu boyan diyé. Yiánor uore ziín NUG-r media asé ar opposition media ókkol asé, hás gorí bagi ókkolor íinor mazé dhoilla bodhoilla hóbor ókkol lekédde asé, mogor Bormar military council hókumotóttu honó forók noforé, lagatar ziyán gorát asé híyan goríyaré zargói. Héndilla ódode Min Aung Hlaing Bormar raza boni baade ziín ehón ASEAN or mazé kessú dec ókkolor mazé doura gorér sorkari, éçe bútore Cina óite, Laos óite, Thailand ar endilla aró oinno oinno dec ókkolor mazé, éçe bútore India yó. Bormar military council or siyasi hálot sailé ar dhilla ar ziín Bormar mazé hátiyar dóijje dé bagir dhái ókkol sailé iínor hálot ar dhilla. Iín beggúlun milai loiyaré Ruáingga ókkolólla hon hálot óibo dé, hotúnot hondilla hálot bodoli zagói, honíkka hoi nofaré. Mogor Ruáingga ókkol siríf ektelafot ezzone arekzonoré húni goríbar, ducmoni goríbar, bodnam goríbar, óiya noiya hóbor hoóat endilla hálotor mazé táigiyé goi. Ehón hás goríyaré Bormar hálot ar Bangladecór dec duniyar Ruáinggar hálot ókkol soledde iínor uore beggúlun fúni fúni, sai sai, fori fori, zar zar bote tete nizam. Ehón hás goríyaré duniya bóror mazé Ruáinggar hálot soledde híin loi bicí hom thaimor mazé duniyar ujudottú Ruáingga ókkol zargínte fúrai zaibogói dé héndilla nobot hálot aái zaibogói, ducmonottú fúra noforibóu. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón Bormar military council adde Indiyar hókumotor dormiyanor mazé mozbutottú mozbut taallukat borhar ar mozbut gorér. 16 tarík lóti 18 tarík fán uggúa mustokil program raikké ekkán bicí mocohúr Naypyidaw mazé asé dé hótolor mazé. Hótol híyanor mazé zibá Indiyar delegation giyé íba loi Indiyar sofir loiyaré mustokil uggúa program anjam der. Program íbar mazé óibo dé Indiyar torki, Indiyar kamiyabi, ar Indiyar mazé secularism zendilla fottí koum loiyaré ekkán mozbut dec táikke hén hoiyaré hé culture ókkol, hé hálat ókkol boyan goríbou programor mazé. Ar Borma loi Indiya loiyaré taallukatoré boráibou. Ar ehón soledde siyasi hálot ar somaji hálot iínor uore yó programor mazé hotábattára ókkol hoibóu de yían Bormar torfóttu ar Indiyar embasir torfóttu yó aijja hóbor niyalaiyé. Ehón foijjonto Borma adde Indiyar dormiyanor mazé behétorottú behétor ekonomik ar ziín embes ókkol goijjá asé, hás goríyaré kúlade embes, iínoré joldittú joldi amolot aníbolla, ham goríbolla, iíno ítarar ejendar mazé asé. Ar ehón duniyat soledde hálat hísafe hás goríyaré Musolman Islamor bodda ducmon tinnúa, uggúa Israil, ar uggúa Indiya, ar uggúa Amerika. Ehón ítara tiní dec baade yó arekkán bodda ducmon hás goríyaré e Arkanor Ruáingga Musolman ókkolólla bóliyaré Bormar military council zalem hókumot ibá. Ehón afosor mazé ittifakor sáñte fottí ekkán ham gorí zadde hámica ze Indiyaye Arkanor Ruáinggar hók ar Arkanor azadi, Arkanor mazé Ruáingga ókkolóre kotole am gorá, iín beggúlunor mazé sáñt asé fúañti fúañti Israil. Iín ehón soledde douror mazé hás gorí Mog Borma duní dhaiyór lobi hísafe Indiyat adde Israilot ham gorí zar, endilla Amerikar mazé hás goríyaré Mogor lobi ókkol ehón international ógiyé goi. Ehón Mog Bormaye zetúnot zendilla siyasot zorurot, hé polosi siyasotor uore ham gorí zar. Mogor ehón soledde hálat hísafe Ruáingga ókkol siríf nizor hók loibolla, nizor decót zaibolla bóliyaré ar zonoré ham goríbar zimmadari diyé fán goríyaré zar zar bote tete nizamor mazé bútore bútore ektelaf gorát, koumoré gumra gorát, óiya noiya hoóiyaré koumoré buz diyar mazé ehóno Ruáinggar hálot endilla solér. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Hóbor yián hoónnan zorurot no, yárbaade yó Mog Borma ducmonor midiya ókkolor mazé hóbor yián binnál lotiyaré zendilla mone hoó héndilla gorí goríyaré lekér hoór yiánor uore. Hóbor yián óilde Bangladecór muhajiri Rohingya kemp Baluhali kemp 11ttú uggúa dhái dóijje, ze dháiwar nam óilde ARA, yárbaade hítara hoyek zon foijjonto asé, ziínor nizor nam, bafor nam, yárbaade hon kempot táke, híin beggúnoré loiyaré Mog bagir midiya ókkolor mazé aigiyé goi. Ar hítararé giraftar goijjé dé éçe takriban bicí bicí thiañ ókkol faiyé, ziín Bangla thiañ 4.1 miliyon foijjonto thiañ faiyé, yárbaade ítarattú bidecí sóru saman ókkol faiyé, ar dhoilla bodhoilla ítarar information ókkol faiyé. Éçe bútore aró elzam diyé dé iín guruf ókkolor uore hátiyar esmagilar besakina goré dé endilla, zibár bidecí bonduk ókkol ar dhoilla bodhoilla ham goré dé héndilla tarattú information ókkol faiyé, ar ziín tarar sóru saman ókkol faiyé, takriban sair zon giraftar goijjé, ar zibá mein Iliyas asé, yá uggúa dáigiyé goi. Hóbor mutabek, yián ekkán e Rohingya koumolla ehón dec bidecor mazé soledde hálot hísafe bodda musibot nuwa goríyaré arekkán aiccé, zeéñtte dec duniyaiye fottí ekkán jurum aib tuaibálla bóliyaré kucíc gorér, héeñtte aró iín muúntu aní diyé. Yián óilde Rohingyar hálot. Fúnoiya buzóiya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.